Броня не пробита. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. Гусеница сбита. Движение невозможно. Броня не пробита. Не пробил.